sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 20 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde Mongdur uttore Rohingyar átiyar dóijje de faáthi ókkolor dá Mog bagir dormiyanit larái óiye hoódde iín odda Bangladecór máre aibólla aiyédde Rohingya ókkolottún Mog bagiye thiañ ókkol usól gorédde iín odda Military Council or torfóttun zulúm ottasari ókkol gorédde iínor babote ar ziín Military Council e eri diyé hítara duk tokolifor hálotot ar Bangladecór máre Rohingya ókkol duk tokolifore bordac gorí nofariyóre oinno decót zaibar sára dá ar kessú kemfor máre zimmadari lidar kuwala de ítarar dómkir zoriya Rohingya ókkol morer buli hoiyóre yó hoódde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot zibá Arakan Rohingya Army, ARA, Nobi Husenor guruf asé, ítarar torfóttun ekkán elan nama niyalaiyé de Mongdur uttore Rohingyar tinnúa átiyar dóijje de faáthi miliyóre Mog bagirore hámla goijjé eén hoiyóre. Ar zibá Arakan Rohingya Army, baade ARSA, baade Islami Mahaz, e tinnúa miliyóre ziín Mog bagi ókkol asé, ítarar hélaf uggúa joint operation 17 tarík Epril 2026 or din goijjé buli hoi ARA r torfóttun lekédde daházar. Ar bútorgúar report mutabek zibá hámla óiye 17 taríkka háñzinna 4 baze óiye, 4 baze ziyán niki Mongdur uttore Medai asé, Medair faáror agammare óiye buli hoiyóre tarár torfóttun elan gorér. Ar ziín Mog bagir unit asé, iínore endilla hámla gorí nistó nabud goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar tará duní faáthir dormiyani mare Mog bagi yó wafes juwabi hámla mare goijjé. Duní mikká 55 minit foijjonto larái soillé, ar Mog bagi nozon foijjonto moijjé, ar kessú zohóm óiye, iínore loiyóre fissá Mog bagi dáiye goi. Ehá ziín Medai eriya asé, iínor mare Mog bagiye agagura besarer, taráre arekbar wafes juwab dibolla endilla hoiyóre yó tarár elan goijjé de Facebook post or mare daházar. Ehá héndilla larái óiye né naki no, iínor babote endilla ARSA r torfóttun baade Islami Mahazor torfóttun honókka dá elan goijjé de nái. Ossú zodi yían óide óite gile tarár torfóttun hámoká elan goríbo. Ar kessú kessú thaimor mare guragara larái ódde óite gile iínore elan ó nogoré, kintu hoggúa dola goríyore héndilla elan goré diyó thaim mutabek dahá giyé. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor bútore Rohingya ókkol ziín asé, iínore sáf gorí félaibolla fara fara tará sáf ókkol de, tarár bútore gólibolla dómki de, baade thiañ ókkol usól goré, sai siti dóri dóri lizar goi, iínor zoriya cántir zaga ókkol tuaiyúm boi, endilla hoiyóre nizor janor hefazot táke de héndilla zaga mare zaiyum boi, endilla hoi becadiya Rohingya ókkol toiyari goré. Endilla thaimor mare Mog bagir hodún dalalor thim asé, dalalor thim híine moka faiyóre taráre arekbar endilla lalsi daháiyóre rastattún tuáñráre lizai diyúm, edún diya foribó, endilla hoiyóre Rohingya iínottú thiañ loiyóre garí loi rastattún Mongdur uzu ane endilla Butidongottún. Aníbar cómmare ziín dalal ókkol asé ítara arekbar Mongdur ziín Laokar thim asé iínor átor mare gosái de ítara endilla 8 lak, 10 lak ekzonor fisé thiañ yó lode yíanor yó hóbor mutabek zana giyé goto mac lotiyóre Mog bagiye Butidongor mare beca beci zulum ókkol gorédde éçe Bolazuri farattún niyalai der, tarár bútore gólaibolla buliyóre dómki der, baade sai sitiyóre dóri lizai ziyólot der, aza bon gorí felaiyé, endilla hálotore bordac gorí nofariyóre Ruáingga ókkol dár goidé ínottúno endilla dhoilla bodhoilla torika loiyóre tará thiañ ókkol usól gorér, ar tarár dalalor thíme ódode thiañ ókkol lor. Ehá Bútidongottú niyoli báccot Bútidongor Lawaka fué zin asé, ínoré thiañ dilíyo, Mongdur Lawaka fué zin asé, itaráre diya foré. Yáni tarár Mog bagittún fottí thone thone endilla thiañ diya foré de, tará uggúa hókumot no, zar zar bote tete endilla hókumot, tará ehón tholeye thaimot marer dá Ruáingga koumoré forók goríyoré zulúm ottisari gorér, ar fúañti fúañti Arkan sáf goríbolla, Ruáingga sára zomin banaibólla bóliyóre tará kucíc ziín niki gorér, ínottún dahá zadde Ruáingga ókkol Arkanor maré táki nofaribár endilla rasta gorédde, yíanoreyó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá ziín 10 bosóror uore asé, taráttún 10 lak thiañ, 10 bosóror nise asé de hítarattún 5 lak thiañ endilla lor, kintu dud háde fuaindóttu nolor, endilla yó hóbor mutabek dahá za. Ehá ziín militari kounsile noiya bosóror maré Bormár diyól agagurattún 4000-or uore eri diyé de héttún kessú Ruáingga ókkoló asé, endilla eri diyé de híinottún fañs zon foijjonto Mongdur Ruáingga ziínoré Aikkafor maré aníyoré aijjé, ar tará ehón háiti loiti tákiti becá-becí tokolifor hálot loiyóre sámna gorá forer hoódde yíanoreyó zana giyé. Min Aung Hlaing or torfóttun ziín ziyólor kedi ókkol maf diyé búli hoiyóre hoiyé de héçe Ruáingga ókkol endilla Mongduttún asé de fañs zon ziínoré hás gorí Ruáingga ókkolor aidentiti, taráre bódilla zulúm ottisari ókkol goríyoré dóri loi giyé de héçe bútore ziín Mongdur fañs zon asé, ziyán niki Mongdur Manglaji asé, eriyattún Ruáingga maiyafuain dui zon, baade Cáulega ziyán Dargofara asé, yíanottún duwá maiyafua ar uggúa beça, ítara kulahale fañs zon ziínoré Yengungor ziyólottún Aikkafor ziyán niki Guailla Dhel, Bormisor maré Teijong hoó, yíanor maré militari kaunsilor torfóttun lizaiyóre aijjé goi, aró hoódde tuáñrar egana guccí zodi lofódde óite gilé tarár fúañti toitta tuáñra tágo, ar joldittú joldi añára Mongdu Bútidongoré kobza gorónor baade tuáñraré wafes ódode Mongdu maré lizai diyum, ehón toitta eçé tágo, ar tuáñrattú tákiti mockil ódde óite gilé añáráre hoiyó, añárar torfóttun íinoré modot gorí zaiyum buli hoi militari kaunsil membar ókkole héçe diyóre giyé goi. Ar Guailla Dhelor maré héndilla Ruáingga ókkol asé de hítara yó becá-becí ehón duk tokolifor hálotot, ar ekzonor diya loi ar ekzonottú fet nobóre, endilla hálotor maré taráttun ehón dhoilla bodhoilla mockil loiyóre sámna gorá foré, nizor femili ókkol hoçé ítarattun honó hóbor nái, endilla hálotor maré taráre zodi honó zone modot gorí faro zodi gilé Allar waste modot goríba buli acá gorí. Ehá ziín niki Mog bagi asé, ítarar loiyóre, Cainar loiyóre ódode yar age zendilla mozbut uggúa accíl, ódode yá yó uggúa óibolla torika banar. Fúañti fúañti ziín Caina asé, ítara átiyar dóijje de, ítararé yó modot gorér, militari yó modot gorér, ziín mikkáttun tará foicá hamar, tarár ziín bizines asé, ínor uore nuksani no aiyé fán, ziín mikká milmilat gorér, mazottú tíyaiyóre mamala hál gorér, endilla hoi yó bodhilla ham ókkol gorér. Ehá, zibá niki Cainar project, Belt and Road Initiative, BRI project zibá niki asé, ibár zoriya zedún niki Bormar Tayandale ne kain appue asé, hás gorí Miyaubai Mahame appue asé de, itarar loiyóre Cinaiye alok gorí goríyóre dola ór ar Mog bagir loi itarar fúañti noi, alok goríyóre dola óibo hoódde, yíanoré yó zana giyé. Zibá niki BRI project asé, ibáre Cainar ziyán niki Kuomintang asé, yíanottún Mandalay re fáçiyóre ai, Mandalay City ai ziyán niki Kyaukphyu asé, Kyaukphyu foijjonto relor rasta zibá niki banaibó. Ibár mazé honó hoddá nuksani no aiyé fán, zeén thaiyón de óile neka afuwa ókkol asé. Iín loiyóre Chainar kuzoller tim ziín asé, itará Shan Pyinir Lashio town ziyán niki asé, yíanor mazé zaiyóre dola óiye goto fóru, ar ziín Mog bagi asé, itarar loiyóre yó alok goríyóre dola óibo buli hoódde, yíanoré yó zana giyé. Eprilor 13 tarikká Chinar ziín kuzolle afuwa ókkol asé, itará military council loi baade O Thepwe asé de, ziínoré UWSA hoó, baade Kokang Thepwe MNDAA, baade Shan Thepwe SSPP, itarar loiyóre ziín Lashio townor mazé Yakama asé de, eçé dola óiye hoódde, yíanoré zana giyé. Chainar loiyóre Mog bagir dormiyanir mazé alok gorí special hísafe border security-r babote edda mocuwara goríbar entezam goijjé hoódde, yíanoré yó zana giyé. Ehá ziín Ruáingga ókkol Arkan sáriyóre nizor jan basaibólla Bangladecór mazé aiyóre sara loiyé, e Ruáingga iínor uore yó dhoilla bodhoilla mosibot ókkol aiyér, ar tará duk tokolif ókkol far, aza bon ói giyé goi, onimikká ham hozzó nái, ar nizor janor maloró kemor bútore hefazot nái. Ziín Ruáinggar lidar, zimmadar, kualar, itarar torfóttuno normal Ruáingga lekáfora goijjé dé iínoré dómki ókkol di diyóre endilla janor uore hótara asé dé yíanolla buliyóre tará UNHCR oré yó protection magilé híanoto protection no fai, akerkar buñçor mazé sófor goríyoré doriyattún hótom ói zargói buli hoiyóre endilla ehón zibá uggúa niki Ruáingga edda Bangladecí mili 270 zonor uore foijjonto doriya mure dhuippé. Iínor mazé moijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá uggúa Ruáingga zibáye honó fathir loi taalukat nái, cúde bana nizor feçolla sinta goré dé, héndilla uggúa Ruáingga zibár nam Mahámudullah buli hoiyóre asé, íba NGO mazé sóori goré dé, héndilla uggúa fua. Íbaye zibá Tabbedil Mahámmod asé, Tabbedil Mahámmodor babote social media Facebookor mazé hás gorí uggúa dokkór postoré share goijjé, ar share gorónor baade ítare Tabbedil Mahámmodor fathi ókkolor torfóttun endilla dómki ókkol diyé, ar RCPR loiyóre taalukat asé dé héndilla representative ókkol, baade ARSA-r member ókkol, baade ARA-r member ókkol, ARSO-r member ókkol loi taalukat asé dé héndilla din zimmadar kualar itarar torfóttun hítare dhakiyóre héndilla becadiya maincór muúntu dhoilla bodhoilla sual juab ókkol goijjé hoódde yíanoré yó íte meddheng hísafe thíng goijjé. Baade hítar zibá mobail asé ibáre lofélaiyóre zibá Facebookor mazé post goijjé yíanoré haçi félabaiyé. Baade héndilla becá-becí lagatar dómki ókkol diyat accíl. Ar Mahámudullah hoóde híte mamela híinor babote riport meddheng hísafe goríyoré raikké, ar taré kol goijjé dé héndilla, baade mesej ókkol, baade voice mesej ókkol WhatsApp ottu diyé dé iínoré save goríyoré raikké, baade hítar edda hítar femilir hefazoti entezamor sinta loiyóre UNHCR or héçe endilla riport goijjé, ar iínor babote saik goríbolla, ar honó hoddá mocuwara dibolla, ar hefazot goríbar endilla dorhás goijjé, kintu endilla dhimand goillé yó UNHCR or torfóttun hítar janor, femilir janor honó hoddá safety security di faijjé dé nái. Akerkar hítar torfóttun endilla Andaman doriyar mazé doriyar janor hótara óde héndilla sófor zaibólla buliyóre mojbur ói giyé goi. Aijja ziín niki Andaman doriyar mazé ar Bangladecór doriya yíanottún Ho bosóror mare 5000 or uore foijjonto Ruáingga mori giyé goi, baade 2025 ot dá cúde 900 foijjonto Ruáingga endilla azi giyé yáto mori giyé goi buli hoi UNHCR or torfóttun duniya thíyalla hotá hoibar ejazot asé dé, Babar Boloc hoóde ibár torfóttun midiya ókkolore hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Endilla lekáfora goijjá fuain híinor malumat tákile yó, híinore zanile yó, nizor janor héfazot goríbolla buli hoiyóre, onor dhílla ettún basiyóre zaigói eén hoiyóre, Mahámudullah hoóde híbaye endilla honó fathir mare, gurúfor mare nái, cúde bana NGO mare ham goré dé, ar íte honó siyasot, honó dec, honó zominolla no bafe, íte bos bana nizor feçolla, nizor femilire keéngorí solai faijjúm yián báippe dé héndilla uggúa manúic, ar híbattún héndilla ziín niki dómki ókkol faiyé, ocánti ókkol faiyé, dhoror zoriya UNHCR or torfóttun protection maiggé, kintu UNHCR e ziín dorhás goijjé, iín or mare honókkada protection no de buli hoiyóre yó ítarar femilir torfóttun hoódde dahá zar. Ar zettót mare héndilla 5 mac foijjonto tarare lagatar dómki ókkol zettót der, Epril macor mare akerkar héndilla buth loiyóre Malaysia zaibolla zadde héçe buth ziyán niki asé yían dhufiyóre mori giyé goi eén hoiyóre ítarar femilir torfóttun boyan diyé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá ziín duniya thíyar torfóttun héndilla expert ókkolor torfóttun e dhuippe dé buth iínor challenge hísabe diyé dé híinor mare dalal ókkolor hosúri, baade gúrai diyé, ar doriyar mosibot ókkol, baade buthor ziín niki tokolif ókkol, kuta haitta mabola ókkol, báñsura buth loiyóre zadde yíanolla endilla óiyoré beggúne hosúri der. Kintu e mabola yían iínore kessú sóiyi óileyo furafuri sóiyi no, ítara asól kiyólla zadde, kiyór zoriya zadde, iínore no de yíanor yó endilla Mongdu Daily News or mare leikké. Sáf sutura goríyoré saá dóite gile, ziín niki azi giyé goi dé híin saá dóite gile, azi zar goi, baade doriyar mare mori zar goi dé híin, kemor mare safety security nái, ham hozzo nái, lorasora gorí no fare, azadi nái, nizor zominot, nizor góror mare, nizor decor mare wafes zaibaró honókkada acá nái. Ar kemor mare ziín zimmadari koumore héfazot goríbolla diyé dé, itarar torfóttuno dhoilla bodhoilla dómki ókkol der, ar nizor powerore golot estemal gorí Ruáingga ókkolottún thiañ hár, ítara ar zonottún magiyóre hádde manúic iínottún thiañ hoón mani e gorib gondhar losuwon endilla yó bone. Endilla hálotor mare ziín UNHCR ore endilla report goijjé dé héçe hone hone dómki diyé, hone hone goijjé dé, hár zoriya ódde hás gorí Dil Muhammod zibá niki military tabbe accíl, ítar torfóttun ziín dómki ókkol diyé, iínor record video baade endilla report furafuri UNHCR ore dileyó, UNHCR or torfóttun endilla honókkadar protection no de, ar yíanor notija hísabe híbar lac akerkar doriyar mare faa giyé endilla hoiyóre yó or. Ar beca diya hás goríyoré ziín átiyar dóijje dé Ruáingga ókkol asé, itarar torfóttuno buzók no buzók kessú kessú Ruáingga ókkol lekáfora goilleyó íte decólla no bafe, koumor activist buli hoiyóre honó dhílla fet falibólla, nizor feçolla kucíc goré dé iínore onora bolazuri goilleyó noóibo, kiyólla taráttun héddur hímmot nái dé, ziín niki bañl fuainde gorér iínor uzu onora héddur diyan di no faribá, onorattú yó buzá foribó ze manúiccúare bolazuri nizaiyóre ham zominolla gorá faiba, híbaye honó ottót mare sóiyi no goríbo, aró nuksani goríbolla kucíc goríbo dé yíanolla onora sóiyi target, sóiyi moksod, sóiyi hamorore, sóiyi maincóre basíba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor dé eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.